Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Баулӕфдзысты ӕнӕаргъӕй льготон категориты ӕмбӕстӕгтӕн лӕвӕрд цӕудзысты путевкӕтӕ. Адаптивон спорт. Йӕ авналӕнтӕ йӕхи бар кӕмӕн не сты, уыцы сывӕллӕттӕн баконд ӕрцӕудзӕн секци ленк кӕнынӕй. Ӕнтӕф бонтӕ куыд ӕндавынц уыдон не мбӕстӕгты ӕнӕниздзинадыл. Фадат сын ратдзӕн физикон ӕгъдауӕй размӕ цӕуын ӕмӕ сӕ нуӕртты системӕ фидардӕр кӕнынӕн. Ахӕм процедурӕйыл нымад цӕуы ленк кӕнынӕй адаптивон спорт. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй йӕ авналӕнтӕ йӕхи бар кӕмӕн не сты, уыцы сывӕллӕттӕн ӕввахс рӕстӕджы архайын райдайдзӕн сӕрмагонд секци. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Адаптивон ленкӕнынӕй ахуыртӕ уагъд цӕудзысты спортивон комплекстӕ Олимп ӕмӕ Дельфин-ы. Ахӕм физикон-спортивон процедурӕтӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты йӕ авналӕнтӕ йӕхи бар кӕмӕн не сты, уыцы сывӕллӕттӕн. Адаптивон ленкӕнынӕй архайыны хъӕппӕрис раразмӕ кодта президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын. Нырма уал куыст цӕуы къордтӕм сывӕллӕттӕ равзарыны фӕдыл, уый фӕстӕ ахуыртӕ уагъд цӕудзысты ӕнӕаргъӕй. Ко мне обращалось очень большое количество родителей детей, у которых с ОВЗ, и они рассказывали мне, как происходит вообще у них реабилитация. Я объездила много центров реабилитации, видела, что такое адаптивное плавание. И мы с Евгенией Терлеевой, она мне дала инициативу, что мы можем у нас здесь на базе наших больших двух бассейнов реализовать эту программу. Мною было написано письмо, просьба была в правительство о том, чтобы мы пригласили в нашу республику адаптивного инструктора. Проект сыххӕст кӕныны нысанӕн Уӕрӕсейӕ хуынд ӕрцыд специалист. Адаптивон ленккӕнынӕй тренер Дмитрий Кузнецовмӕ ацы хъуыддаджы ис стыр фӕлтӕрддзинад ӕмӕ йӕ ныфс ис, нӕ сывӕллӕттӕн дӕр нын кӕй баххуыс кӕндзӕн, уымӕй. Он очень воодушевлен тем, что через год мы увидим уже большие результаты. То есть наши дети даже могут участвовать уже в паралимпийских соревнованиях. Контракт пока заключен на год, но, конечно, мы его потом будем пролонгировать контракт, потому что у нас на данный момент нету кадров. Дмитрий параллельно будет готовить кадры, которые оставит он после себя, когда он уедет, чтобы дальше у нас продолжилось это дело. Алкӕцы сывӕллонӕн дӕр арӕзт ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд программӕтӕ. Реабилитацийӕн ахӕм хуыз сывӕллӕттӕн фадат ратдзӕн физикон ӕгъдауӕй размӕ цӕуын ӕмӕ сын сӕ нуӕртты системӕ фидардӕр кӕнын. Проект сыххӕст кӕнынӕн баххуыс кодтой спортивон комплекстӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рынчындоны къухдариуӕггӕнджытӕ ӕмӕ ленк кӕнынӕй Хуссар Ирыстоны Федерацийы президент Евгения Терлеева. Ӕввахс рӕстӕджы ӕлхӕд ӕрцӕудзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг спортивон инвентарь ӕмӕ секци архайын райдайдзӕн. На данный момент происходит набор в группы. То есть можно обратиться в администрацию Олимпа, Дельфина, и будут записывать детей. И уже с сентября начнутся занятия, которые будут проводиться в определенное время. Дети из коррекционной школы, которая находится при школе-интернате, они будут посещать также уроки плавания. Это у них будет часть физкультуры. Дохтырты ныфс ис, йӕ авналӕнтӕ йӕхи бар кӕмӕн не сты, уыцы сывӕллӕттӕн доны ахуыртӕ кӕй фӕахъаз уыдзысты сӕхи тыхджындӕр ӕмӕ ӕдӕрсгӕйӕ дӕр хатынӕн ӕмӕ кӕй сфидардӕр уыдзӕн сӕ ӕнӕниздзинад. Гобозты Агуындӕ Бететы Алим информацион рауагъд абон. Нӕ горӕт нӕ иумиаг хӕдзар, фӕлӕ ацы хъуыддаг не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ ӕрбайрох вӕййы ӕмӕ сӕ брон нӕ фӕхӕссынц брондонмӕ. Ацы ӕнӕгъдау хъуыддаг ӕрмӕст горӕты иумиаг бакаст нӕ халы, фӕлӕ ма антисанитарион уавӕр зиан хӕссы куыд адӕмӕн, афтӕ экологийӕн дӕр. Ахӕм фӕткхалджыты ныхмӕ цы мадзӕлттӕ ист цӕудзӕн, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Цхинвалы цӕрӕг хистӕр кары адӕм хъуыды кӕнынц раздӕр нӕ горӕты уынгтӕ куыд сыгъдӕг ӕмӕ цъӕх фӕлыст уыдысты, уый. Уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕгӕрыстӕмӕй уӕззау нӕуӕдзӕм азты дӕр знаджы нӕмгуытӕй ныккӕндты куы ӕмбӕхстысты, уӕддӕр сӕ хӕсыл нымадтой сӕ цӕрӕнты раз бафснайын. Фӕстаг азты та горӕты бирӕ рӕтты фенӕн ис броны обаутӕ, суанг ногарӕзт бӕстыхӕйтты, броны урнаты ӕмӕ цӕрӕн хӕдзӕртты рӕзты дӕр. Адӕм сӕ хъус нал дарынц горӕты сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнынмӕ. Алыгъуызон быронон баутӕ фенӕн вӕййы горӕты дуканиты рӕзты, уӕлдайдӕр та сихорафон. Цардуагон ӕмӕ арӕзтадон бырон ӕрмӕстдӕр горӕты ӕддаг бакаст нӕ халынц, фӕлӕ ма зиан хӕссынц экологийӕн дӕр. Наиболее масштабные загрязнения касаются, ну, именно по городам, по улицам города, касаются скопления мусора, твердых коммунальных отходов вблизи торговых объектов, вблизи объектов общественного питания, ну и других объектов государственных структур, либо частных структур. Благоустройство Управление благоустройства города Цхинвал проводит ежедневный мониторинг ситуации, санитарной ситуации по городу, по улицам города Цхинвал. Бригады выезжают ежедневно утром и вечером, бывает и может быть и днем по необходимости на сбор и утилизацию коммунальных отходов. Быроны урнатӕ ӕмӕ контейнертӕ нӕ горӕты уӕнгты ист цас ӕмбӕлы, уыйбӕрц. Сӕ хӕстӕ цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнынц коммуналон кусджытӕ дӕр. Бывают случаи, такие случаи, что, ну, к примеру, магазины, ну, торговые объекты, объекты общественного питания выносят мусор на улицы и складируют их прямо на тротуарах. Это как бы непозволительно в том случае, что их надо утилизировать либо собственными силами, либо заключать договоры с управлением благоустройства на вывоз мусора. Это очень важно. Базарадон объектты раз быроны обаутӕ алы бон дӕр фенӕн ис ӕгӕрыстӕмӕй централон уынгтыл дӕр. Афтӕмӕй та 2 010 азы Хуссар Ирыстоны ист ӕрцыд административон фӕткхалӕнты фӕдыл закъон. Ома сыгъдӕгдзинад чи халы, уыдон ныхмӕ тох кӕнынӕн ис закъонон бартӕ. Существует закон об ответственности за административные нарушения. Это касается именно вот этих моментов, то, что они выносят мусор. А если выносите мусор, их надо тогда складировать в указанных местах. Большинство торговых точек не имеют таких мест, поэтому их надо целенаправленно утилизировать силами благоустройства, либо собственными силами. Это очень большая просьба. Либо они будут подвергнуты штрафам. Это очень-очень такая серьезная проблема. Барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ Цхинвалы администрацийы минӕвӕрттимӕ иумӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ауадзынц рейдтӕ ахӕм цаутӕ рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Ӕмӕ кӕд фӕткхалджыты бафӕдзӕхсынц административон бӕрндзинады тыххӕй, уӕддӕр хъуыддаг йӕ бынатӕй не змӕлы. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Фылдӕр кӕны коронавирусӕй рынчынты нымӕц. Ныртӕккӕ уыдон сты 30 адӕймаджы онг. Сӕрмагонд уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ сырх зонӕ дӕр кусы. Дохтыртӕ та радон хатт сидынц ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй ӕххӕст кӕной ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг санитарон домӕнтӕ. Фӕстаг 2 къуыри нӕ республикӕйы фылдӕр кӕны коронавирусӕй рынчынты нымӕц. Не мбӕстӕгтӕ дохтыртӕм арӕхдӕр хатын райдыдтой ацы вирусы симптомтимӕ. 140 лабораторон басгӕрстытӕй 30 адӕймагӕн разынд коронавирус ӕмӕ та ногӕй кусын райдыдта сырх зона. Ныртӕккӕ ам хос кӕнынц цалдӕр адӕймагӕн. У нас было два поступления, два пациента, которые, по счастью, через 2 дня были выписаны на амбулаторное лечение. На сегодняшний день у нас четверо пациентов в красной зоне, трое взрослых и буквально сегодня поступил один высоко лихорадящий маленький пациент. Ему примерно 3 годика. Что касается их состояния, то могу сказать, что пациент, который 70 лет, у него вирусная, подтвержденная на КТ пневмония 32%, его состояние удовлетворительное. У других двоих взрослых пациентов пневмонии нет, они готовятся на выписку. Сырх зонӕйы куысты уагӕвӕрд у раздӕр куыд уыд, афтӕ. Ардӕм рынчынфӕрсӕг цӕуыны бар нӕй. Медицинон персонал кусынц сӕрмагонд хи хъахъхъӕнӕн уӕлӕдарӕсы. Медикаменттыл дзургӕйӕ дохтыртӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ сын нӕ фаг кӕнынц иуӕй-иу препараттӕ. Сейчас пока силами инфекционного отделения мы обходимся. Нет у нас пока с больницы или с поликлиники дополнительных дежурных бригад. Что касается лекарственного обеспечения, я бы хотела уточнить, что для лечения, собственно, осложнений уже новой коронавирусной инфекции у нас есть препараты. Но мы испытываем некоторые трудности, например, в растворах. Вот так называемый физраствор сейчас у нас в больнице отсутствует, больные вынуждены его покупать сами. Я бы еще хотела сказать о том, что мы приобрели лифт, но его установка пока остается проблематичной из-за недостатка финансирования. Будем надеяться на то, что выше второго этажа Госпитализации не потребуется. Низ цадӕггай кӕй парахат кӕны, уымӕ гӕсгӕ медицинон кусджытӕ рынчынтӕм раздӕрау цӕудзысты хӕдзӕрттӕм. Уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у развӕлгъау фадыгон дохтырмӕ, кӕнӕ та поликлиникӕйы химӕисӕн хайадмӕ телефоны бадзурын. Как наше инфекционное отделение, так и поликлиника обходится участковыми терапевтами. Они будут выезжать к лихорадящим больным. Бӕрзонд тӕвд, хъуыры рыст, хуыфын, ацы симптомтимӕ рынчынтӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у поликлиникон хайады сӕ фадыгон терапевтмӕ бахатын. Дохтыртӕ та радон хатт сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй ӕххӕст кӕной ӕдасдзинады нормӕтӕ ӕмӕ тӕссаг вирус ма апарахат уа. Тедеты Роза Коцтаида информацион рауагъд абон. Хицӕн ахуыргӕнӕн программӕтӕ ӕххӕст кӕныны хатдзӕгтӕ ӕмӕ перспективӕтӕ. Ацы мӕйы кӕрон Цхинвалы уагъд ӕрцӕудзӕн ахуыргӕнджыты ӕрвылазон конференци. Традицимӕ гӕсгӕ уый уагъд фӕцӕуы парламенты рабадтыты залы, фӕлӕ коронавирусы аххосӕй фӕстаг дыууӕ азы уагъд цыд ӕндӕр хуызы. Ныр ацы аз конференцийы куысты хайад райсдзысты ӕппӕт иумиаг ахуырадон уагдӕтты минӕвӕрттӕ дӕр. Темой педагогической конференции выбрано, значит, актуальные вопросы системы образования Республики Южная Осетия на современном этапе пути совершенствования. Будут, конечно, делегаты от районных администраций, от города Цхинвал. По завершению педагогической конференции бывают организованы курсы повышения квалификации, рабочие группы по направлениям. Этим у нас в основном занимается Институт повышения квалификации работников образования. Ӕнӕаргъӕй райсдзысты алыгъуызон медицинон процедурӕтӕ, не мбӕстӕгтӕ льготон категоритӕм чи хауы, уыдонӕн лӕвӕрд цӕудзысты путевкӕтӕ. Се нӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕныны фадат сын уыдзӕнис куыд нӕ республикӕйы, афтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хосгӕнӕндӕтты дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хосгӕнӕндӕтты ӕнаргъӕй баулӕфын сӕ бон суыдзӕн ветеранты организациты уӕнгтӕн, куысты ветерантӕн ӕмӕ хӕсты чи фӕсахъат, уыдонӕн. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады информацимӕ гӕсгӕ фыццаг рады улӕфынмӕ ӕрвыст цӕудзысты 75 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, уыдон. Ӕввахс рӕстӕджы 33 адӕймагӕн сӕ бон суыдзӕн се нӕниздзинад Нагутни хосгӕнӕндоны ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны Тамискы пансионаты фӕхуыздӕр кӕнын. Льготатӕй сӕ бон спайда кӕнын у ветеранты цӕдисы уӕнгтӕн дӕр. Цӕдисы сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонмӕ куырдиӕттӕ бадӕттой 77 адӕймаджы. Министрад дӕр сафтӕ не рвиты доны сӕ, сӕнӕ дохтурӕй ӕрбахӕссой справка, се низы низ, сӕ тыххӕй. Гӕнӕн ис мӕ журы нагутнимӕ мӕ фӕнды, фӕлӕ йӕ низимӕ нагутнимӕ нӕй гӕнӕн. Чи зоны, мӕ зӕрдӕ кӕмӕн риссы, зӕрдӕ рынчын кӕмӕн, уымӕн ваннатӕ исыны бар нӕй. Дыууӕ къуырийы пациенттӕ райсдзысты алыхуызон медицинон процедурӕтӕ, ӕнаргъӕй сын хос цӕудзӕн сӕ къӕхтӕн, астӕуыстӕгӕн, нуӕрттӕн ӕмӕ ӕндӕр низтӕн. Нагутнимӕ бирӕ фӕнды, ис мӕнӕ Шагатыры Тамискмӕ кӕй фӕнды. Фӕлчидӕр ашхас фылдӕр сты Нагутнимӕ Тамиск. Нӕйдӕр нын нӕ министрад куыд загъта, афтӕ махмӕ дам ашаз ӕндӕр никуыдӕм ис путевкӕтӕ. Ерын бирӕ ветерантӕ не мбарынц, махӕй домынц, мӕ дам Ессентукимӕ фӕнды, мӕ дам Кисловодскмӕ фӕнды, Железноводскмӕ фӕнды. Ну, ахӕм уыдон ерын нӕ министрад куы нӕ рвита, уӕд мах кӕй зӕгъын хъӕуы, ахӕм адӕмы нӕ исӕм. Ветеранты организациты номхыгъдты ӕдӕппӕт ис 1300 адӕймаджы. Льготон категорийы ӕмбӕстӕгтӕн санаторион-курортон хос фӕкӕнынц ӕнаргъӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрады хаххыл. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Сӕрды ӕнтӕф рӕстӕг ахӕм бонтыл рӕзгӕ фӕлтӕр ӕмбӕлынц ӕхсызгонӕй, фӕлӕ хистӕр кары адӕмӕн та бандавынц се нӕниздзинадыл. Уымӕ гӕсгӕ фӕарӕхдӕр вӕййынц тагъд ӕххуысмӕ бадзурыны цаутӕ дӕр. Ӕппӕт ӕвӕрццаг ӕмӕ ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕ хынцгӕйӕ дохтыртӕ фӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгты. Хуссар Ирыстон у тынг тӕвд, термометртӕ ӕвдисынц 30 градусӕй фылдӕр. Алчи ахӕм тӕвд нӕ фӕразы. Горӕты цӕрджытӕ сӕхи аууон кӕнынц, кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ. Сывӕллӕттӕ та сӕхи фӕсатӕг кӕнынц мӕнӕ ахӕм фонтанты. Нӕ горӕты фонтантӕ сӕрдыгон ӕнтӕф бонты стыр ӕхцондзинад хӕссынц нӕ сывӕллӕттӕн. Театралон фӕзуаты цур фонтан уыдоны хсӕн у уӕлдай популярондӕр. Ам сывӕллӕттӕ сӕхи фӕирхӕфсынц ӕнӕхъӕн бон. Уыцы фонтанмӕ ӕрбацӕуы тынг тӕвд дон, ӕмӕ ноджы ам бирӕ чидӕртӕ нӕй. Малка даже там вдумваю. Цхинвале на улице жарко, и мы сюда с моим ну, младшим братиком приходим, купаемся. Ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты нӕ хизынц уазал донӕй ӕхцондзинад исынӕй, цалынмӕ уыдон сӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн доны сӕхи ирхӕфсынц, уӕдмӕ уал уыдон та сӕхи хурӕй бааууон кӕнынц хихджын бӕлӕсты бын. Наконец-то жара нас порадовала, лето в городе, что очень приятно. И самое главное в жару, конечно, вода. Бассейн дома, бассейн в Олимпе. Парк, к сожалению, в большом парке пока очень мало зелени, и это не очень удобно. И самая большая радость для детей – это наш фонтан, в котором они с удовольствием купаются. Такой красивый фонтанчик, и вот дети играются, бегают. Ну, вот так как-то, как-то проводим свое время. Фӕстаг рӕстӕджы нӕ республикӕйы ахастой тӕвд бонтӕ. Ацы хъуыддаг ӕхсызгон нӕу зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты низтӕй чи тыхсы, уыдонӕн. Тӕвд рӕстӕджы организм сафы фылдӕр дон ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн туг бӕззын кӕны ӕмӕ фӕуӕлдӕр вӕййы туджы ӕлхъывдад, фӕдзӕхсынц дохтыртӕ. Уый фӕстиуӕгӕн фӕфылдӕр вӕййы тагъд ӕххуысмӕ бадзырдтыты нымӕц дӕр. Ну, есть такие случаи. В основном именно вот к той группе хронических больных, которые подвержены больше риску. Ну, есть детские, но единичные. Фӕстаг рӕстӕджы тагъд ӕххуысмӕ бадзурыны аххосаг баст вӕййынц хуры цӕфимӕ. Уымӕн йӕ симптомтӕ сты сӕры рыст, сӕрзилын, зӕрдӕ хӕццӕ кӕнын ӕмӕ зӕрдӕйы уӕлдай куыст. Дохтыртӕ уынаффӕ кӕнынц ахӕм рӕстӕджы ӕвӕстиатӕй медицинон уагдонмӕ бахатын. Ситуация такая будет жаркая, повышение температуры, тошнота, рвота, это вызвать врача скорой помощи. И он уже должен на месте, значит, окажет первую помощь, дифференцирует, там это отравление или это солнечный удар. Ну, только так. Хус ӕмӕ тӕвд рӕстӕг ахӕсдзӕн ацы мӕйы фӕудмӕ. Уымӕ гӕсгӕ дохтыртӕ адӕмӕн уынаффӕ кӕнынц, цӕмӕй уынгмӕ гом сӕрӕй ма хизой, цӕуой натуралон хъуымӕцтӕй уӕлӕдарӕсы ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр та нуазой бирӕ дон. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕсӕм августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бон 33, ӕхсӕвы 2 градус. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 33, ӕхсӕвы 19 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бон 30, ӕхсӕвы 17 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бон 32, ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 33, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.